Yesu kwamba kabijine. Muntu kampanda uvani bana benda babalu mababiki. Mwana mwakunye uvo ulomba tatwendane. Tata. Umpesha chani chabumpyanyi chinje ni wakupeta. Na nkutatu au kwa benyina bana benda bifo yinapi. Munkachi mwamatu kumakesi. Mwana mwakunye kupanda bintu byenda byonsu. Kuyene makuta kulitunga jakula. Kuyinaku uvo wenza wensefu. Kutula kashe byuma bye. Zongale mumumena kutula makuta wonsu. Chiyola chansara chikola kuwela mulitungadi. Kensongale makutwalishe kuke. Kuyayi kubwela kumujimu kwa muntu wa mulitungadi. Au kumutuma kubikumbi byenda bwakula manguluba. Zongale muvushe nga kuje bimuma bya muchi bivwa nguluba yiki. Kaji muntu kabumubesha bito. Kutwajisha yikwele menshi. Kujambilene. Bena mujimu batatuani bajuni byakuni bifita bumi. Kaba yimu wakubiche, kubishikisha. Mema akwanka jimfo nenzala. Jimu so kupingana kuni tatuani. Mwambilene. Tatuani. Jimu enzele vile mkulumini. Jimu kwenzele nuwe wakami. Chichena mkumbana bwa wuntangila bumwanepa. Nanku ungangata bumwana mujimu wepa. Yaya kushuka bwa kupingana kuri tatwenda. Yaya muchikala kula ninsubu wabu. Tatwenda kumumwana. Umumvuila yilusa bikala. Uya yilubilu bwa kusamba kenenen. Umufukila ilijisanka. Umutomishi. Gamwana kumwambilene. Tatuwani. Njimwenzele vile mkulubibi. Njimukwenzele niwe wakabi. Chichena mukumbana bwa wuntangila bumwaneba. Kajitatu kwambila bena mujimu bendene. Ambulushai. Tuwalai chilamba chim. Numuvu adikechi. Numwele kaka nukumunu. Numutu ajile bisabat. Numwele bi. Nufika ni mwana wa ngomba utu ni bajunji. Numushifu. Watu jide na jajisa. Walu mwana nyewu. Ukavo mufu. Mubika kulufu. Ukavo mujimina. Mba mumonyi. Kutwalisha bukusa. Jibaji mwana abuto chivo kubujimu. Bavwa yupingana kunsubu. Ufika pabu ibi. Kumfwa ibi babisanji. Bashamashi. Kubikila imwena mujimu mkobu. Kumukonkani. Chijakunchi. Mwana mujimu kumanda munane. Mwana ni wabelu mamu pingana. Tatweba mushivesha mwana wa ngomba utu wabajunjisha. Bwanu mwana nda mupingana ne bukola bwa mubiki. Na kumwana buta kufika munda. Kubenga kubwela munsi. Tatwenda kufata. Kumusengelele. Kadi mwana mukulu kwambila tatwenda ne. Teleshi. Meme nyi mukwenzela mujimu bifita bu. Chena mwaji kubenga mukenshi weba na show moto. Kadi kacha kwena mwaji kumpesha na shakana kambuji mwa mema kusakana balunda ba. Kadi mwana eba wawo upingana. Yayi wo mutule byuma byeba byonse kubaka jibene chende. Wewe kumushibela mwana wa ngombo tu wabajonje. Tatu kumwanda munane. Mwananyi. Tujineba matuko. Byonse bingi nabi bintu byeba wewe. Kadi tubone bwakwenze chibilwechi. Kusanka. Bwali mwanenwe ukava mufu. Mubika kulufu. Ukava mushimina. Mba mumonye.